Kommunalbestyrelsimut qinersineq naammassivoq. Kikkut borgmesterinngussanersut maanna isumaqatiginninniutigineqaleruttorput. Qinersinerup naammassinerani immikkut ilisimasalinnik naliliisitsissaagut, isiginnaarluarisi. Tikilluaqqussavara Naja Paulsen, tusagassiornermik ilinniarfimmi pisortaq politikkikkullu immikkut oqaaseqartartoq, kiisalu Noah Mølgaard, AG-mi politikkimut tunngasumik allaaseernittartoq. Siullertut oqaluuserisassarput tassaavoq Qaasuitsoq Kujalleq. Qaasuitsoq Kujallermi inerneri takulaariartigit. Atassuk 254-inik taasisoqarluni ataatsimik isertitaqarpoq. Demokraatit 164-inik taaguuneqartut taamaasilluni isertitaqarani. Inuit Ataqatigiit 1463-inik taaguuneqarpoq. Partii Naleraq 30, Siumut 1335. Tassa Qaasuitsoq Kujallermi massakkut pissutsit pissanganartumik inissisimapput. Tassa oqaatigisinnaavarput Inuit Ataqatigiit kiisalu Siumut isertitaat tamarmik arfineq-marluugamik. Noah Mølgaard, tassani susoqarsinnaava? Tassa Atassut tassani aalajangiisorujussuuvoq. Ukua partiit anginerit marluk suleqatigiilernerannik kinguneqassanngippat. Taanna Atassut ataasiinnarmik amerlanerussuteqartoqassappat qinigaaffik una aggersoq. Nangiarnartorujussuarmik ingerlaffiusussaassagami ataasiinnarmik amerlanerussuteqarfiusumik Qaasuitsup Kujalleq aqunneqassappat. Taava takussavarput Inuit Ataqatigiit Siumullu imminnut qanoq qanillattortigisinnaanersut. Taamaalissappat qinikkat 14-it tunuliaqutaralugit Qaasuitsup Kujalleq aqunneqassaaq ataasiinnarmik illuatungiliuttoqarluni. Naja Paulsen, tassunga qanormita oqaasissaqarpit? Periarfissaavoq. Kisianni aamma Atassut oqimaalutaassappat taanna soorlu partiit pingaartumik immaqa IA massakkut isumalluutigisinnaavaa Atassut. Kisianni taamaattoqassappat aamma aalajangiisuussapput Atassummi Naja Petersen qanoq piumasaqaateqarnersoq. Uani Qaasuitsup Kujallermi inernerit takullugit arlaannik tupaallannartoqarpa? Tassa ippassaani inernerit takutinneqarput. Tupaallannarpoq partiit anginerusut naligiinnerat taasisimikkut. Aallaqqaammut imaattoq isikkoqaraluarami Inuit Ataqatigiit amerlanerussuteqangaatsiassasut. Kisianni taava inerniviat takutippaa Siumukkullu ilaasortaqarnermikkut naligiittut. Taamaakkami aamma pissanganarsillutik qanoq inissikkumaarnersut, kina aamma borgmesterinngorumaarnersoq. Tassa 2018 aallartinnerani januaarip aallaqqaataani uani ikaarsaariarnermut ataatsimiititaliaq pereerluni borgmesterinngortitsisoqassooq. Kisianni suli nalivarput qaqugu kina borgmesterinngussanersoq. Qaqugummita naatsorsuutigisinnaavarput uku massakkut isumaqatiginninniarneq naammassinissaa, Noah Mølgaard? Unnugoriataarsinnaavoq. Apeqqutaavoq neqeroorutit kusanarnerit Naja pisaani isigalugit sorliit pitsaanerusumik isikkoqarnersut. Taannartaa unnugoriaannavoq aamma aqaguusinnaavoq aamma Atassut iluatsinneqanngippat takussavarput ukua partiit anginerit imminnut oqaloqatigiilissanersut. Kisianni una Siumukkut Inuit Ataqatigiillu naligiinneranni nassuiaataasinnaasutut aamma tikkuarneqarsinnaavoq ukiortaap kingorna Disko Linep Qeqertarsuup Tunuani sullissilernerata kingorna Qasigiarmiut Qeqertarsuarmiullu politikertaasa Siumuminngaanneersut saqqumilaarnerat. Taakku Qeqertarsuarminngaanniit Qeqertarsuarmi qinigaanerpaajusoq Timooq Mølgaard. Taassumalu saniatigut aamma qinigaasoq Christian Broberg. Taakkua ukioq Qeqertarsuarmi angallannikkut kinguaattoorujussuartoqaqattaalermat saqqumilaartorujussuupput. Aamma tassunga peqatigitillugu Qasigiannguaninngaanniit Qasigiannguit Qeqertarsuartulli eqqugaammat Qasigiarmiut Siumukkut saqqumilaartorujussuupput, Jess Svane Qasigiannguani qinigaanerpaajusoq taavalu aamma Kristian Jeremiassen. Taakku angallannermut tunngassuteqartut imatut kommunalbestyrelsip suliaanut toqqaannartumik attuumassuteqanngikkaluartut kisianni innuttaasut soqutigisaat tunngavigalugit taakku inuit sisamat Siumumut noqitsingaatsiarpasipput, taamaalillutillu aamma borgmesterissatut immaqa piukkussatut ilaattut taakkartorneqaraluartoq Enok Sandgreen taasinikkut taakkua qaangerlugu soorlu Jess Svanekkut eqqarsaatigalugit. Tassa saqqumilaarnertik uani iluaqutigisimava? Suu, taamaappasippoq. Ullut tamakkiapajaaleraluaramikkit tassa ilaat Eskolaanni oqallisigineqarnerani, kinguaattoornerit pileruttornerit sanalaanni. Taakkua innuttaasut qularnanngilaq eqqaamagaat kikkut taamatut. Inupparujussuarnik aamma eqquigami una Disko Linep sullissinerata angallannermi kinguaattoorujussuarfiunera. Tassalu Qaasuitsup Kujallermiilertussat ukua tassani eqqugaammata tassani Siumut tassani taasinerpaalukasinnut pissarsinnguatsiarpoq. Aasiaat illoqarfiat taanna suluusalinnut mittarfeqarami ilaat Disko Linep angallassinerani imatut annertunerusumik eqqorneqannginnami taakku taasinerit taamaapput kisianni Siumut taamaalilluni Qaasuitsup Kujallermi pissarsingaatsiarpoq. Tassa uani kinamita naatsorsuutigipajaarsinnaassavarput borgmesterinngorsinnaanissaa? Qaasuitsup Kujallermi. Tassa suli nalunartua kisianni massakkutut tillugit Ane Hansen ilimanarsinnaavoq. Apeqqutaalluni qanoq isumaqatiginninniarluartiginersoq. Aamma sorlernik toqqaassanersoq. Qanorlu soorlu borgmesterip tullissaa ataatsimiititaliani siulittaasut allallu neqeroorutigisinnaasaat akuerineqarsinnaasut aalajangiisuussagiunnarsipput. Atassut qanoq piumasaqaateqariat taannaava? Uanga ilimagivara soorlu borgmesterimut tullersortaanissaq piumasarissagaa. Sivisuumik ataqatigiissagunik erseqqissunik akeqartariaqassagunarpoq. Qanoruna. Ilaasortaaneq, oqimaanutaaneq akikitsuunavianngilaq. Noah? Tassa nalunartorujussuuvoq aamma illoqarfiit assigiinngitsut soqutigisaat najoqqutaralugit soqutigisat sorliit illersorneqarniarnersut. Ane Hansenikkut Naja Petersenillu illoqarfeqatigiipput. Aasiaat eqiteruffissatut Qaasuitsup qullersaqarfissaatut inissittussaammat. Aasiaat soqutigisaat aallaaviginerullugit inissittoqassanerluni imaluunniit una qineqqusaarnerup nalaani oqaluuserineqartoq oqartussaaqataanerup siammarnerullugu suliarineqarnissaa qanoq inissinneqassanersoq taamaalissappat ila Jess Svane tassani inisseriaannaruk kisianni apeqqutaalluni Naja Petersenimut sunik neqeroorutissaqarnersut. Ilimanarpoq neqeroorutit assigiit illuatungeriinni tamanna tunniussimariaannaavai. Apeqqutaaginnarluni taakkua partiit anginerit marluk qanoq akissuteqarsimanersut. Tassa massakkut pissangasoqangaatsiarsimassaaq. Taamaappoq, taamaappasippoq, aamma taamaattariaqarami. Aalajangiiniarnerni illoqarfiit allat imaluunniit kommunit allat malinnaaffigisagut takoreerpagut inissitsitikannersut aaqqiissutissanillu nassaareersut. Kisianni taanna amigaataalerami Qaasuitsup Kujalleq taavalu pissanganartilluni qanorpiaq pisoqassanersoq. Ilissi qanoq ilimagivisi? Kingullertut apeqqutigissavara. Uanga ilimagisinnaavara uku illoqarfeqatigiit imminnut ulluinnarni ilisarisimareeramik suleqatigiileriaannaapput. Kisianni naluara ilanngullugit eqqartorsimaneraat partiimit partiimut nuuttoqariataassappammi. Ila assersuutigalugu Siumukkormiummi ilaat Inuit Ataqatigiinnut nooriataarpat. Taava Naja Petersenip unnissaa ilimanarpallaanngilaq taanna atassutitoqaagami. Kisianni taakku partiianngillat marluk akunngaanni partiimiit partiimut nuuttoqariataassappat aamma pissaaneq illuatungaani periaannaavoq. Borgmesteri taanna nikinnavianngikkaluartoq kisianni taannartaa aamma immaqa eqqartorneqartut ilagisimasinnaavaat. Naja, naatsunnguamik. Pissutsit maannakkut atuuttut malissagaanni ilimanakannarsinnaavoq IA Atassullu suleqatigiilersut. NUAP oqarneratut illoqarfeqatigiinneq suleqatigiinnikuunerlu siornatigut tunngavigalugit. Kommunalbestyrelse Aasiaat immikkut kommuniugallarmat Ane Hansenikkut Naja Petersenilu suleqatigiinnikuupput. Kommunalbestyrelsimi ingerlaqatigiinnikuupput aamma. Taamaattumik tamakku aamma aalajangiisoqataasarput. Qularnanngitsumik tamanna qanimut malinnaavigaluassavarput. Qaasuitsup Kujallermiit maanna Qaasuitsup Avannarlermut saasaagut. Qaasuitsup Avannarlermi tassa aana Atassut 810-nik taaguunneqarpoq, Demokraatit 326, Inuit Ataqatigiit 779, Partii Naleraq 525, Siumut 2370. Tassa Naja Paulsen, Palle Jeremiassen borgmesterinngortussaq, borgmesterinngortussatut oqaatigineqarpoq. Ane Lone Baggerlu qinersisaat arfiniliinnarnik nikingapput. Tupaallannarpa kisitsisit taama qanitsiginerit? Taamatut oqartoqarsinnaavoq immaqa tunngavigigaanni Ane Lone Bagger partiiminngaanniit allamik Siumumut nuunnikuusoq. Soorlu Demokraatiunikuugaluarpoq. Taava kisianni allatut eqqarsaraanni tupinnarpallaanngilaq politikkimi ingerlatsineq ingerlalluarnikuuaa aamma erseqqissumik oqariartuuteqartarnini taanna iluaqutigingaatsiarunarpaa. Taamaattumik allanik tupinnaaraluarpoq partiiminngaanniit allamik nuuttuulluni taama taasissaqartiginera kisianni qanoruna. Qineqqusaarutai aallaavigissagaanni oqallorissaartorujussuuvoq, qineqqusaarluartorujussuuvoq. Noah, illit tassunga tupaallappit? Suu, taannartaa tupaallannalaarpoq. Eqqarsaatigigaanni sinerissap sinnerani borgmesterissatut piukkussat qanoq taaguunneqartiginersoq. Soorlu ila kingusinnerulaartukkut tikittussaavarput Qeqqata Kommuniani Malik Berthelsen 500 sinnerlugit taaguunneqarpoq. Ersarissorujussuarmik borgmesterissatut piukkunneqarluni. Asii Chemnitz Narup Kommuneqarfik Sermersooq 2000 sinnerlugit. Kiista P. Isaksen Kommune Kujallermi 400 sinnerlugit taaguunneqarluni. Taamaattumik taanna Qaasuitsup Avannarlermi borgmesterissamik ersarivissumik tikkuussinngitsutut taasinnaasatsinnik qinersinerup pinernera taanna tupaallannartoqarsinnaavoq. Aamma Sakiup Uummannameersoq taanna taaguunneqarluartorujussuugami. Qaasuitsup Avannarlermi tassa maluginiarneqanngitsoorneqarsinnaanngilaq Atassummeersoq Aqqalu Clausen Jeremiassen. Siumumit taaneqarnerpaamik pingasoriaammik qinerneqarneruvoq. Tassa 530-nik qinerneqarpoq. Aqqalu 30-nik ukioqarpoq. Sunaana iluatsikkamiuk taaguunneqartigisoq? Nakimanani TV-kkut qineqqusaarnermi saqqummeqattaartorujussuugami. Oqaasissani nalornisigerpasinnagit saqqummeqattaarami. Taavalu una piginnaasaqarfigigamiuk ersarissuliorsinnaaneq. Taanna apeqqutaasartorujussuugami. Taavalu inuusuttut soqutigisaat aallaavigalugit taama inuusuttoqatimi soorunami akornanniikkami inuusuttut qanoq soqutigisaqarnersut naalaarlugit taamatut saqqummeqattaarnera ilimanarpoq taasinerparujussuarnik taanna tunuliaqutsigisoq. Tassa qinersisartut, tassa una Qaasuitsoq Avannarleq aalisartoqarfiuvoq. Uani qinersinermi arlaatigut malunnaateqarpoq. Partii Naleraq nutaavoq. Nalunngilagut Upernavik taavalu Uummannaq piniarnermi aalisarnermillu annertuumik isumalluuteqartut. Kisianni aamma soorlu pingaartumik Uummannaq eqqarsaatigissagaanni nalunngilarput Siumukkormiuqarfiusoq. Taamaattumik tupinnarpallaanngillat isertitaqarluarmata aamma taakkunanngaanniit. Tassa massakkut Qaasuitsoq Avannarlermiit Qeqqata Kommunia sammissavarput. Qeqqata Kommuniani tassa Atassut 884-inik taaneqarpoq pingasunik isertitaqarluni. Inuit Ataqatigiit 726 pingasunik isertitaqarput. Partii Naleraq 344-nik ataatsimik isertitaqarluni. Siumut 2151-inik arfineq-pingasunillu isertitaqarluni. Tassa uani ukiuni 20-ngajanni borgmesteriusimasoq Hermann Berthelsen qineqqusaanngilaq. Berthelseneqataanillu Malik tassa qinigaarujussuarpoq. Naja Paulsen, Maliup sunaana qineqqusaarnermini iluatsikkamiuk taama qinerneqartigisoq? Qineqqusaarnermini malunnartorujussuuvoq namminersortuunini inuussutissarsiortuulluarninilu taakkua. Taavalu aamma saaffiginnittarnini qineqqusaartunut immaqa soorlu peqatiminut. Oqalluaanni pingaartorujussuuvoq qineqqusaarnermi, taamaattumik tamakku ataatsimut isigalugit imaanngitsoq allat aamma taamaanngimmata. Soorlu aamma unammerlertaa aamma taagulluarneqartorujussuuvoq Erik Jensenip. Taavalu aamma Maniitsormiut Gideon Lyberthertaa aamma pissarsiaqangaatsiarpoq. Uummaarissumik eqeersimaarpaluttumillu qineqqusaarneq tassunga iluaqutaalluarpoq. Malik Berthelsen tassa Inatsisartuni aamma ilaasortaanikuuvoq. Arlaatigut taanna iluaqutigissava? Tassami Malik 2009-minngaanniit 13-ip tungaanut Inatsisartuni ilaasortaanikuuvoq. Taavalu tassani siunnersuutit immaqa aporaaffittaqarsinnaasut ilaatigut qaqittarpai, taavalu ersarissamik apeqqusersuisarluni. Maannakkut ukiut sisamat qaangiukkaluartut 2013-imi politikkimi ilaajunnaarneraninngaanniit, unikaallakkallarneraninngaanniit. Qularnanngilaq ukiuni sisamani Inatsisartuni ilaasortaanerani ilisimasaani eqqaamannittoqarsimassasoq. Assersuutigalugu oqallisaangaatsiartorujussuaq imigassat pisiniarfinni ammatinneqartarnerannut tunngassuteqartoq siunnersuut Malik Berthelsenip Inatsisartunut qaqilernikuuaa. Taannalu siunnersuut tunngavigalugu pisiniarfinni imigassat nioqqutaanerisa sivitsorneqarnissaa taanna piviusunngortussanngorpoq. Nalunngilarput imigassaq qanorluunniit pigaluaraanni aporaaffittaqartuaannarpoq. Soorlu tamakku sammisat aporaaffittaqarsinnaasut kisianni nammineq upperalugu siunnersuuteqarfigisani naggatissaat tikillugu illersortarami taanna eqqaamaneqaatigissagaa malunnarpoq. Aamma uani qineqqusaarnermi meeqqat atuarfiat sammigamiuk. Soorlu meeqqat atuarfianni soraarummeertartut angusaat sullungalugit taamatut saqqummiussinera immaqa arlaannik aalassatsitsigaluarluni immaqa ilaasa arraatigigaat kisianni aamma ilaasa ilalersoraat soorlu tamakku ilaasa siunnersuutit aporaaffittaallit saqqummiuttarpai kisiannili soqutigisani killissaa tikillugu illersortarlugu taanna qularnanngilaq aamma taasinerpaalussuarnik pissarsissutigisimassagaa. Tassa Malik Berthelsen taaguuneqangaatsiarpoq piffissami tulliuttumi qanoq naatsorsuutigissavarput. Tassa Hermann Berthelsen ukiorparujussuarnik borgmesteriunikuuvoq. Soorunami aalajangiisuusarput qanoq ingerlatsineq, qanoq aqutsilluartigineq, taavalu aamma qanoq ittunik unammillerteqarneq. Aamma eqqaamasariaqarparput Qeqqata Kommuniani qinigassanngortittut akornanni soorlu Hermann Berthelsenip taamaatippoq aamma Agathe Fontain nalunngisarput sivisuumik ilaasortaanikoq Sisimiuni kommunalbestyrelsimi taavalu kingorna kommunerujussuanngormata. Taanna aamma qineqqusaanngilaq ila. Nikinnerit malunnarput. Soorlu aamma Demokraatit siornatigut qineqqusaarnermi Sisimiuninngaanniit ilaasarsimagaluartut massakkut ilaanngillat. Apeqqutaasarpoq aamma qanoq ingerlatsilluartigineq. Taava qinersivik kingulliit aallaavigissagutsigu assorujussuaq oqaluuserineqarnikuuvoq Qeqqata Kommuniata iluani qanoq suleqatigiinnissaq pisariaqartigisoq. Taavalu pinngitsoorani aamma kinguneqartussaavoq ila annertunerusumik piumasaqaateqarnermik suleqatigiinnissamik. Taavalu aamma Sisimiut kisiat pinnagu aamma Maniitsup nunaqarfiisalu ineriartornissaa pisariaqarmat. Taakku illoqarfiit Sisimiullu Maniitsorlu atanerulissappata tassa suliassaqangaatsiarput. Taamaappoq. Aamma taanna qangali pisariaqarpoq. Aamma sumi taanna aamma Kujataani taamaappoq ila. Kommunerujussuanngortitsinerup kinguneranik iluarsaatassat suleqatigiinnermi piumasaqartut amerlangaatsiarput. Taamaattumik kommunalbestyrelsimi tupinnanngitsumik piumasaqaataanikuuvoq suliassanik aallussilluarnerunissaq pingaartumik soorlu initoorujussuupput meeqqat inuusuttuaqqallu atugarisaat, taakkulu pitsanngorsarneqarnissaat. Taakkuinnaalluunniit eqqarsaatigalugit tupinnanngitsumik qinersisartut piumasaqaatigaat nutaamik inissittussat annertuumik suliassaqartut. Taava nu ma uunga Sivert K. Heilmannimut tassa nooriarutta Sivert K. Heilmann 600-ungajannik qinerneqarpoq 2016 sanilliullugu qinerneqarnerulluni. Noah Mølgaard, Sivert K. Heilmann sooruna taama qinerneqartigisoq? Siverti una inuppalaartumik pissuseqarnini pissutigalugu qularnanngilaq inupparujussuarnik allaat partiiqatiginngisaminik nuannarisaassutigisarpaa. Aalisartutut piniartutullu inuusarpoq, aalisartukkormiut inooqatigisarlugit allatigullu illoqarfigisamini aammalu inuit akornanni akuunermigut timersortartut oqaavoq. Aalisarnermut piniarnermillu aallussinermini aalisartukkormiunut Maniitsup aningaasaqarniarneranut qitiusorujussuarnut taanna akuulluni taamaalilluni taamatut inuppalaartumik pissuseqarnermigut taavalu ulluinnarni atukkanut qanittumi attaveqartuartuunermigut qularnanngilaq taasiserparujussuarnik Siverti pissarsisartoq. Tassa tupa, naja. Aamma eqqaamasariaqarparput qinikkattut misilittagaqarluarpoq, borgmesteriunikuuvoq aamma Naalakkersuisunut ilaasortaasarnikuuvoq. Taamaattumik inuit ilisimaarillugit kinaanersoq. Aamma tupinnarpallaanngilaq Atassut atugarliornikoq partiitut nutaatut siuttuuffigileramiuk. Taakku aamma nipilersoqataanngitsoornavianngillat. Tassa tupinnanngilaq taamatut qinerneqartigimmat. Uanga tupiginngilara, partiimi Atassummi siulittaasunngoqqammerami, taanna aamma ikorfartuutaasimassaaq pinngitsoorani. Qeqqata Kommunianiit massakkut Kommune Kujallermut. Kommune Kujallermi tassa partiit pingasuupput. Atassut 294-inik taaneqarluni ataatsimik isertitaqarpoq, Inuit Ataqatigiit 1152 tallimat iserlutik, Siumumiit 1924 qulingiluat tassa iserlutik. Pisortatigoortumit avammut nalunaarutigineqanngilaat kina borgmesterinngussanersoq, kisianni Kista B. Isaksenimit oqaatigineqarpoq borgmesterinngulerluni. Kista qinigaangaatsiarpoq. Kista, suumuna iluatsissimagai? Piffissaq kingulleq Aamma qineqqusaarnerup nalaani Kujataaninngaanniit qineqqusaartut qineqqusaartitsinermi eqqartorneqangaatsiarpoq nutarterisariaqarneq aqunneqarnerup iluani. Aamma qinersiviup ingerlanerani soorlu IA-kkunni suleqateqarsimaneq ajalusoornikuuvoq. Taavalu aamma pissutsit soorlu aningaasaqarnerup iluani atoruminaatsut atornikuuaat. Taamaattumik ila borgmesterip aamma piffissaq kingulleq inuttut eqqugaanermigut imaat politikkimik tunuarsimaarnera aamma soorunami tassunga akeqarpoq. Ataatsimut isigalugu qinersisartut nalilersimavaat imaat qanoruna aqutsinikkut nikittoqartoriaqarnera. Noah Melgaard. Jørgen Webber Johansen borgmesteriunerata nalaani kommunit allat assigalugit Kommune Kujalleq kommunerujussuanngornerup kingorna aningaasaqarniarnikkut tamaviaartitaanikuuvoq. Sipaarniarneri sakkortuut innuttaasunik eqquisut aqqusaarlugit Kommune Kujallermi aningaasaqarniarneq makittarissarneqarnikuuvoq. 2016-imi sinneqartoorput. Kisianni tassunga sinneqartoortumik inissikkiartornerup aqqutaa ilaatigut annernartortaqarsinnaavoq inuiaqatigiinnut, innuttaasut atugaannut, sipaarniarnerit assigiinngitsut aqqusaarneqartarmata. Inatsisitigut pituttugaanngitsut kommunip ingerlatai sipaarniarfigalugit, kommuni aningaasaqarniarnikkut massakkut sinneqartoorluaraluartoq kisianni tassunga killinniarnerup aqqutaa aamma innuttaasut eqqaamasimasinnaavaat. Aamma piffissami kingullermi inunnik isumaginninnermut tunngasut oqallisaanerujussuanni Kiista P. Isaksenip tassani akuunera Kiistap taamatut qinigaangaatsiarneranut pissutaaqataasimasinnaavoq, qinersinissarmut sivisuujunnaartoq, meeqqat illersuisuata nalunaarusiaa Kujataani isumaginninnermut tunngassuteqartut taakku saqqummiunneqarnerisa kingorna tupinnanngitsumik qineqqusaarnerup nalaani inunnik isumaginninnermut attuumassuteqartut oqaluuserineqartorujussuummata, imaassinnaavoq tassa, tassani isumaginninnikkut makittariссисitsiniarnermi Kiista P. Isaksen taanna tassunga piukkunneqarluni tassunga ikkunneqartoq. Tassa oqaatigineqarsinnaavoq borgmesteri una Jørgen Wæver Johansenimut tamanna sipaarniarneq annertuumik maannakkut taamatut akeqarpoq. Taamaappasippoq aqqutaa, tassami millionerpassuarnik amigartoorsinnarluni suna tamaat sukateriffigalugu sipaarniarneq soorunami arlaatigut eqquivoq. Taamaattumik taannartaa qinersisartunit eqqaamaneqarluarsimasinnaavoq. Maanna qiviariarutsigu tassa Qaasuitsup Avannarlermituullu Atassummeersoq inuusuttoq aamma Kommune Kujallermi qinerneqarpoq, tassa Bentiaraq Ottosen. Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimi ilaasortaalerpoq. Atassummiuna kinguaariit nikippasilersut? Taama isikkoqarpoq, inuusuttut takussaanerulerput Atassummi inuusuttaat. Aamma Kujataaniinnaanngitsoq, sineriak tamakkerlugu malunnigukkiartulerput. Aamma pisariaqarunarami, Atassut partiitut nakkakittarnikuugami, ilaasortamigut ikilingaatsiarluni. Taamaattumik nutartertariaqalerlunilu inuusuttunut samminerusariaqalernera qanoq aamma namminneq oqaluuserinikuugamikku. Tupaallannarpa Bentiaraq Ottosen taama inuusutsianik kommunalbestyrelsimi isernera? Oqariartuutai najoqqutarissagaanni Qaqortumut eqiterukkiartornermut taanna akerlilersuisuugami, Nanortalik Narsarlu inoqarfiillu allat eqqaamaneqarnissaannik taanna oqariartuuteqartuugami taanna kommunip sinnerani qularnanngitsumik aamma pissarsissutigingaatsiarsimassavaa. Una inuusukkaluarluni kisianni una oqariartuutaa aamma innuttaasunut apuulluarsimarpasippoq. Kommunerujussuanngornerup kingorna tupinnanngitsumik illoqarfiit allaffeqarfimmi qullersaqarfiulersut Qaqortoq, Nuuk, Sisimiut, Ilulissat. Taakku eqiteruffiulernerat uparuarneqaqattaartorujussuuvoq uuma qinigaaffiup ingerlanerani. Uanilu qineqqusaarnermi Bentiaqqap aamma taamatut oqartussaaqataanerup siammarneqarnissaanut oqariartuuteqarnera qularnanngilaq inuusuttunik tusarluarneqarsimassasoq. Siunissamilu immaqa takeqattaasajunnarsivavut Bentiaq Ottosen. Apeqqutaasorujussuuvoq Bentiaqqakkut Aqqalu Jeremiassenilu uani ukiut sisamat qinigaaffiup atuuttup aallartinnerani qanoq angusaqassanersut. Nutaaraapput aatsaat qinigaapput. Taava ukiut sisamat qaangiuppata qinersisartut aperissapput 500-nik taagukkatsigissunik angusaqarpit. Ila takutitsisariaqarput imatut borgmesterinngunngikkaluarlutik kisianni qineqqusaarutiminnik sunik angusaqarsimanerminnik takutitsisariaqassapput taamatut ila ataavartumik politikeritut qinigaasartutut ingerlaalissagunik. Una tassami taaguunneqaramik siunissami qulakkeerneqartutut taanissaa taanna mianersuunnerpoq aamma pisussaaffiliivoq taamatut taaguunneqarnerujussuat angusaqartariaqassapput taama taaguunneqartigeqqissagunik ukiut sisamat qaangiuppata. Kommune Kujallermi suumita piffissami tulliuttumi, tassa ukiut sisamat tulliuttut suumita assoruuffigisariaqassavaat? Ingerlatsinermi eqqarsaatigalugu aningaasaqarnerup patajaatsip nukittorsaqqinnissaa pisariaqarsuanarpoq. Taavalu aamma aaqqissuussinerit soorlu angallanneq nutaamik eqqarsarfioqqittariaqassaaq inuussutissarsiutitigut ineriartortitsineq ingerlaannassapput siumukarluni. Taavalu aamma inoqarfiit soorlu eqqaaneqarlatsiarput inuerutilersut tamakkua isummerfigisassaat arlaqarput. Pingaartumik pissutsit ilorraap tungaanut aallassappata nutaamik immaqa eqqarsarneq soorlu Bentiaqqakkut oqariartuutaat piviusunngortinniarneqartariaqassapput. Aap. Kommune Kujallermiit maanna Kommuneqarfik Sermersuumut kommunit kingullertut sammissavarput. Tassa Atassut 707-nik taaneqarpoq ataatsimik isertitsilluni, Demokraatit 1569-inik pingasunik isertitaqarluni, Inuit Ataqatigiit 3997 qulingiluanik isertitaqarlutik, Partii Naleraq 244 isertitaqarani, Siumut 2627-nik qinerneqarpoq arfinilinnilu isertitaqarlutik. Naja Paulsen, Asii Chemnitz Narupip kikkummita suleqatigiinnissaanut ilimanarneriva? Erseqqissumik nalunaarutiginikuuara Demokraatinik suleqateqarnini nanginniarlugu. Soorunami aamma kommunalbestyrelsimi suleqatigiiffissat ataatsimoortut taakkua aamma ingerlakkusullugit. Kisianni aqutsinerup iluani Demokraatinik suleqateqarniarnini nalunaarutiginikuuara isumaqatiginninniarnerillu tunngavissiorneqartut isumaqatigiissummik, erseqqissumik nalunaarutigaa. Noah Mølgaard, Asii Chemnitz Narup sunaana iluatsilluarsimagaa, tassami taaguunneqarpoq amerlanerujussuarnik. Una siorarsiorfimmi pilersaarut qinersinissamut piffissaq sivisuinnartoq saqqummiunneqarpoq. Nuup inuttuserujussuarnissaanut attuumassuteqartoq. Taanna pilersaarut assigiinngitsunik isummersorfigineqaraluartoq. Taanna arlaatigut pissarsissutigisimasinnaavaa. Kisianni aamma qineqqusaarnerup nalaani inunnik isumaginninnermut tunngassuteqartut oqariartuutigisaqattaarpai soorlu assersuutigalugu kinguaassiuutitigut atornerluisarnerup akiorneqarnissaanut oqariartuut qularnanngilaq inuppassuarnut aamma arlaatigut sunniussimasinnaavoq. Tassami illoqarfiit anginersarigamikku Nuuk isumaginninnermut attuumassuteqartunik ajornartorsiuterparujussuarnik aamma peqarpoq. Aamma ulluinnarni tusartarparput inunnik isumaginninnermut siunnersortit suliaat taamarujussuaq qaleriiaaginnavissut. Aamma suliat taamaannerani qularnanngilaq taava inupparujussuit taama atugaqarput. Taavalu inunnik isumaginninnermut attuumassuteqartunut qineqqusaarnermi saqqummiussaqattaarnera taakkununnga arlaatigut immaqa neriunnermilluunniit apuussinermut kinguneqarsimassappat 2000 sinnerlugit qinigaanerani taanna pissutaasimasinnaallunarpoq. Naja Paulsen, tassa Martha Lund Olsen kommunalbestyrelsimut iserpoq Siumumi taaneqarnerpaalluni 482-inik. Taava arlaatigut tupannarteqarpa? Ataatsimut isigalugu soorlu Siumut unammillertitut sassartoq oqariartuutigineqarnikuuvoq. Taavalu Martha Lund Olsen politikkimut sassarami kingorna naalakkersuisutut sulinnikuuvoq taannalu ilisimaneqaatigalugu. Taakkua tunngavigalugit tupinnarpallaanngilaq 400 sinnerlugit taaguunneqarmat, eqqarsaatigalugu 13-imi Siumut unammillertoq Martha Abelsen 770 missaanni taasissaqartoq eqqaamavara. Ikinnerugaluarput kisianni soorlu aamma Peter Davidsen pissarsingaatsiarpoq massakkut qinersinermi. Uanga tupaallaatiginngilara taama amerlatigisumik taaguunneqarmat. Siumukkut taagineqarnerat annikippoq, arlaatigut tupaallannarteqarpa? Siorarsiorfiup oqallisigineqarnerani illersortarlugulu, illersorunnaartarlugulu taanna oqallinneq arlaatigut sunniuteqarsimasinnaavoq. Siorarsiorfimmi pilersaarut kommunalbestyrelsimi tunuliaqutserneqartoq aamma illoqarfiit pingaarnersaannut pilersaarut pilersaarummik sanasoqarnissaanik siunnersuut Maaruk Vittus Mikaelsenip siunnersuutigeqqaarnikuuaa. Kisianni taamaakkaluartoq una pilersaarut assigiinngitsorpassuarnik kimalik saqqummiunneqareermat taamatut assigiinngitsunik isummersorfigineqaqattaarnera arlaatigut nalornisersimmat Siumup taasinernik annaasaqaatigisimasinnaavaa. Qinersinissamut sivisuujunnaartoq Peter Davidsenip aamma Ane E. Mathiussenip Asii-Chemnitz Narup Kommuneqarfiit Nakkutilliisoqarfiannut nalunaarutigivaat siorarsiorfik pissutigalugu. Soorlu ila tamakku oqallinnerit akuerineqareersoq taavalu taassuma akuerisaareersup nalornissutaalernera taanna arlaatigut sunniinngitsoorsimassapput tupinnassaaq. Aa, tassa nuna tamakkerlugu qiviariarutsigu Siumut 6 procentinik kinguariarpoq. Tassa borgmesterarfiusullu pingasut imaassinnaavoq sisamat tassa tigugaat, suli naluarput taanna Qaasuitsup Kujalleq. Noah Mølgaard, Siumut qinersisartui sumut-una nuussimasut, tassa 6 procentii uani pineqarput? Uuma qinigaaffiup atuuttup ingerlanerani Partii Naleraq pilersinneqarnikuuvoq Siumukkut soqutigisaannut assingussorujussuarmik soqutigisalik. Siumukkut Partii Nalerarlu aalisartut partiivitut taasinnaalluarpagut. Taakkua imaassinnaavoq Siumukkunninngaanniit taasinernik tigooraasimasinnaasut. Naja. Eqqaamassavarput Partii Naleqqap siulittaasua Siumukkormiuunikuuvoq, allaat Naalakkersuisunut siulittaasuunikuuvoq Siumut sinnerlugu. Taamaattumik tupinnanngitsumik imaluunniit naatsorsuutigineqarsinnaavoq Siumuminngaanneersut arlallit Partii Naleqqamut taasinngorsimasut. Kisianni aamma sinerissami immikkoortortaqarfeqangaatsiarpoq. Massakkut isertitsivallaanngillat kisianni maluginiartariaqarpoq. Imaassinnaasut aamma soorlu Anton Frederiksenip kattusseqatigiit ingerlannikuuai taavalu Naleqqamut nuulluni. Aamma qinersinerup siuliani Partii Inuit atuunnikuuvoq ila periarfissat assigiinngitsut periarfissaanikuusut atorunnaartut immaqa taasisaat Partii Naleqqamut tussimassapput pinngitsooratik. Oqallinneq suli ingerlasinnaavoq kisianni tusagassiorfiit maanna tamakkiisugut maanna kommunalbestyrelsimi qinersineq suli sammilluarparput. Unnuk manna kommunalbestyrelsimi qinersineq pillugu oqallinnitsinni qujanaq isiginnaarsinnaagasi unnussiorluarisilu.